bouger, on vous l'a dit, on est là pour s'amuser. On va bouger, bouger tant. En faisant ces petites maisons pour les oiseaux, ça nous a fait penser à un passage de la Bible où Jésus dit de ne s'inquiéter de rien, mais que Dieu va s'occuper de nous. Et même que Dieu donne à manger aux oiseaux, donc à plus forte raison, il va s'occuper de ce que nous avons besoin. Et puis, en ces jours de Black Friday, on aimerait vous encourager à pouvoir compter sur Dieu plutôt que sur les actions des magasins qui, au final, veulent bien souvent nous faire dépenser plus d'argent que ce que nous avons réellement besoin. Ils veulent nous faire acheter des choses qui, bien souvent, dont nous n'avons pas besoin. Alors, dans ce contexte-là, ça fait du bien de savoir que quelqu'un prend soin de nos besoins, sans vouloir encore plus de notre argent. Même Dieu, il dit dans la Bible que on ne manquera de rien et que cette parole puisse nous donner de la paix dans notre cœur alors que tout nous excite à vouloir dépenser notre argent pour notre bien-être. Bienvenue dans cette séquence, le café des parents. On se prend 2 minutes pour se poser un petit moment. Dans ce monde où tout nous fait envie, où les magasins nous donnent l'impression qu'on doit tout acheter, c'est déjà dur pour nous les adultes, mais qu'est-ce que ça l'est encore plus pour les enfants? Et j'aimerais nous encourager à prendre du temps avec nos enfants pour leur permettre de réfléchir à la consommation. Nous n'avons pas besoin d'offrir plein de choses à nos enfants pour qu'ils se sachent aimer. Et c'est important de prendre un temps avec eux pour déjà définir ce qu'est un besoin ou une envie. Est-ce que ce nouveau jouet, j'en ai vraiment besoin? Ou est-ce que c'est une envie parce que la société me fait envie, parce que c'est à la mode et tout le monde en a, donc je crois que j'en ai besoin? On serait étonné des fois de prendre juste le temps de réfléchir avec les enfants, combien par eux-mêmes ils vont tout d'un coup décider que non, pour finir, ils n'en ont pas besoin, ils peuvent se satisfaire de ce qu'ils ont déjà. Et je nous encourage vraiment à pouvoir expliquer cette différence aux enfants, ce que j'ai envie n'est pas forcément ce que j'ai besoin. En plus, souvent, ce qui construit réellement nos enfants, ce sera plutôt un temps de qualité pris avec eux, une petite attention toute simple, ou un service rendu, être là avec lui pendant qu'il fait ses devoirs, ou alors des petits mots, une petite carte où on écrit des mots qui le valorisent, un bon câlin, un bisou. Pas besoin de beaucoup, souvent, pour remplir le réservoir affectif de nos enfants. Alors prenons le temps de faire des activités qui ressourcent vraiment et apprenons à nos enfants à ne pas croire qu'ils ont besoin de tout pour être bien. Si pendant une année, vous faisiez une fois par mois, voire plus, une petite activité en famille qui ne vous coûtera pas grand-chose, mais qui enrichira votre boîte à souvenirs et vos relations. Vous pouvez, par exemple, prendre un petit temps pour vous faire des massages avec petite musique sympa en arrière-fond. Ou alors, vous cuisinez ensemble un bon repas et vous le mangez à la lueur des bougies. Sinon, vous choisissez un sport que vous aimez bien et vous le faites tous ensemble. Ou alors, vous faites une décoration pour votre chambre ou votre appartement. Sinon, vous pouvez faire des jeux de société et même aller à la ludothèque en emprunter ou faire un abonnement pour en avoir chaque mois des nouveaux. Et si vous aimez beaucoup les jeux vidéo, pourquoi pas vous faire une partie de Switch ou de PS5 ou Xbox tous ensemble en mangeant des pop-corn. Sinon, vous pouvez dormir une nuit ou plusieurs au salon tous ensemble et puis vous regardez un bon petit film avec des pop-corn le soir. Ou alors, pourquoi pas lire une histoire d'une personne qui vous inspire. Sinon, si vous êtes des artistes, pourquoi pas peindre tous ensemble un tableau
Ou alors faire un match d'improvisation. Ou alors, si vous êtes plus nature, faire une chasse au trésor dans la nature. En parlant de nature, pourquoi pas trouver un endroit dans la nature que vous aimez bien et qui pourrait devenir votre petite résidence secondaire où vous allez passer des petits moments en famille, une journée, pourquoi pas même une nuit avec votre tante. Et sinon, un hit chez nous, pourquoi pas prendre un temps où les parents racontent des choses à leurs enfants avec des pop-corn. Par exemple, leurs plus grandes bêtises, ce qu'ils aimaient faire à l'école, leurs souvenirs le plus rigolo, leur plus grande peur quand ils étaient enfants, ou un rêve qu'ils ont réalisé. Comment papa et maman se sont rencontrés, ou comment ils ont appris que bébé était là. Ou alors la chose la plus fun, ou la plus courageuse, la plus folle, ou la plus bizarre qu'ils ont faite. Bref, il y a plein d'idées pour passer du bon temps ensemble sans que ça nous coûte trop cher. Alors c'est parti, amusez-vous et créez plein de souvenirs que vous allez garder pour toute votre vie. On va bouger, bouger dans le quartier. On vous l'a dit, on est là pour s'amuser.